Bienvenue chez Cuisine Mali. Aujourd'hui, mes amis, on va préparer un dessert très facile à préparer. Ce dessert avec des biscuits. Comme vous voyez, ce sorte de biscuits, on le trouve partout. Et en plus, c'est pas cher. J'ai préparé quelques macarons pour décorer, mais rien de plus. Vous pouvez décorer avec autre chose. Et j'ai préparé un café, j'ai ajouté Nescafé pour qu'elle soit vraiment, il y a de goût des deux. Fruits rouges et crème légère. On peut utiliser de lait frais à la place et crème chantilly. C'est tout. On va préparer ce gâteau et vous allez voir la suite. مرحبا بكم في كوجينة مالية. اليوم باش نحضروا dessert سهل برشا وما يطلبش برشا مكونات، والمكونات الموجودين انا نعطيكم l'idée نتاعي، ومن بعد المكونات اللي نستعملها باش نزين بها تنجموا تستعملوا حاجات اخرين. خذيت البسكوي هذايا موجود partout، ماهوش غالي زاد كيف كيف موجود في كل بقعه. Quelques macarons، mais تنجموا باش نزين بيه، راهو ماهوش باش حاجه ضروريه، تزينوا باي حاجه اخرى، غله ولا كاكاويه ولا لوز، تنجموا تزينوا كيما تحبوا انتم. حضرت قهوه وزدتها النسكافيه باش تجينا قويه، باش الجاتو يجي عند ال dessert يجي عنده goût. و fruits rouges تنجموا تعوضوه بالعنب ولا بال fraise ولا بال اي حاجه، تنجموا تعوضوا بغلة حاضره معناها موجوده في كل saison. خذيت ال crème légère، mais تنجموا تعوضوا الحليب بالحليب بارد، يكون بارد باش نحضروا ال crème chantilly نتاعنا والبودر نتاع ال crème chantilly. نبداو ال recette نتاعنا وان شاء الله تعجبكم. On va préparer la crème chantilly avant tout et on le met au frigidaire. Voilà, je prends ma crème. Je prends la poudre de crème chantilly. Je prends mon mixeur. نبدا خلط الكريم تاعي. Voilà, ma crème, elle est prête. Voilà. Lorsqu'on tourne notre bol, c'est-à-dire elle est bien réussie. Voilà. دوروا ال bol نتاعكم وتشوفوا كان ما تطيحلكمش راهي 100% ناجحه. Maintenant, j'ai préparé ma poche. Si on n'a pas la poche, on peut utiliser la cuillère, hein. C'est pas obligation. حضرت ال poche نتاعي، اذا كان ما عندناش نجم نستعملو كان مغرفه، ماهوش pas obligé. نعبي ال poche نتاعي. Je le mets au frigidaire en attendant que je coupe mes biscuits. نقص البسكوي نتاعي morceaux صغار. Je le coupe des petits morceaux. Voilà, une fois c'est coupé, maintenant je vais préparer mes verres ou mes coupes. Voilà, j'ai préparé les coupes. Maintenant, je commence à mettre ma crème chantilly en bas, un petit peu. حضر في الكيسين نتاعي الكريم، نحطها هي الاولانيه. Dessert خفيف الاخر تحفون. Voilà, maintenant je prends mon café ou Nescafé, pareil. Je trempe légèrement mes biscuits. ونحطو في ال coupe نتاعي ولا في الصحفه نتاعي. Une fois j'ai mis mes biscuits dans les coupes, je mets encore une couche de la crème. Cette fois, je mets un peu plus. Bien. نحط ال couche تاع الكريمه نتاعي اكثر شويه. Dessert ما يتكلفش بالكل بالكل، ونفرحوا بضيافنا بطريقة سهلة برشا وما تطلبش برشا فلوس. نحط توا ال fruits de mer نتاعي. J'ajoute maintenant mes fruits de mer. À nouveau, je mets mes biscuits. Voilà, à nouveau, je mets encore de fruits de mer, pardon, de fruits rouges, pardon. Voilà. Je commence à nouveau mettre ma crème maintenant. C'est ma dernière couche. La dernière touche, je mets mes macarons de cette façon. On peut mettre des fruits si on n'a pas, ou un biscuit. Voilà. Voilà mes amis, comme vous voyez, notre dessert il est prêt, il est magnifique, ça coûte pas trop cher, c'est un dessert simple, c'est très rapide à préparer, ça coûte pas aussi une fortune. J'espère que vous avez aimé cette recette. N'hésitez pas à vous abonner à Cuisine Maliya, merci beaucoup et à bientôt. كما تشوفوا صحابي وحبابي ال dessert نتاعنا حضر تحفون الاخر، ما يتكلفش بالكل وما يطلبش برشا وقت، ونفرحوا بضيافنا وحبابنا وصحابنا وقت يجونا. حاجات بسيطة بالكل تفرح، و en plus اذا كان نحطوها في des coupes ولا حاجات كيف هكا تزيد تعمل تحط لها ال valeur نتاعها. ان شاء الله يا ربي عجبتكم ال recette نتاعي وتجربوها في دياركم. والزينة تنجموا تزينوا كيما تحبوا انتوما. Macarons c'est pas obligé، انا حطيت ماكارون خاطر متوفر. تحطوا غله، اي غله، fraise، عنب، ولا تخلوه simple زاد كيف كيف تحفون الاخر. ان شاء الله تجربوا هال recette نتاع هذه وتمشيو ل page Cuisine Maliya في الانستغرام والفيسبوك، وما تنساوش تحطوا j'aime اذا كان عجبتكم les idées و les recettes نتاعي، وتبقاو على خير وان شاء الله نتقابلوا في recette ما احسن. بسلامه. Alors, n'hésitez pas à vous abonner à Cuisine Maliya. Ce sont des recettes très appréciées et très bonnes.